Vamos a abrir este otro paquetito. Ay, Dios, ya yo sé qué es. Es que nada más que vi el color, ya yo sé. Miren qué cosa más, pero más hermosa. Ustedes saben que ahora viene el tiempo de playa. Entonces uno se tiene que hacer de sus bikini como debe de ser. Ay, qué lindo, oh my God. Miren estos, chicas. Ya yo les subí de ellos mismos. Le puse una vez ya un bikini. Pero ahora, miren esto. Miren este traje de baño. Qué cosa más bella. Qué color más bello. Wow, y esta es la parte de abajo, vean. De amarrarse acá. Yo les voy a estar subiendo otro video con el bikini puesto para que ustedes vean qué belleza, mis niñas. Ay, qué lindo está. Me encanta el color. Se los voy a dejar ahí en el carrito naranja.